nikho loupi tah, ka nam mipite hon eiho ding gelna ana che masa ho, lhahna program i ngaikhom uvin, mi asing asang i kikhom uvin, hijeh chun tuni hin kei farewell speech dingin i kikoi in, hiche masang chun ajou a JPO convener pan ahin sei chu kan sei masat ding ahin tin, nangho jong phatechan na ngai uvin lang. I nam u hi i kipumkhat tauvin, i kipumkhatna thu hi eiho Manipur ahilouleh local a hitalouvin, India pumpi, chubana foreign gamtina i kichuto nau, i kipumkhat nau hi ja in aum tan, hijeh chun ipi jeh ham itile, tunia eiho dinga athisan in i phal ngam a, ana che masa ho jeh ahi jeh in, amaho jana salam le amaho chunga kipa thu seina kahin phong masan ahi. JPO convener pan ahin sei bangin, thil hi phatechan na ngai uvin lang. Jani a kipan in lamkai ho, an neh tui don man louvin akium in, ajeh chu i gam u hi gam boi lai ahi jeh in, gamtina eiho kisuhmona ding, eiho unity sukeh ding, eiho kipumkhatna, mite tijat a i phatna suse dingin tampi ahung pengdoh in, imacha umlou beh chu tunia martyr ho koidohna kin suboi ding hi adim adoh in ahung pengdoh in, hichea hin lungkham um in, akilungdong in, ahin lamkaite ho hi tuni chan in akinungchal poi, hijongle tuni hin ka nam mipite ho ima boipon, hijongle themkhat i kihetthem tolou le i kipumkhat nau hi sethei, mabana i lungtum u guilhun dipa hi suse goa mi tamtah adeh in, chulai a i kidoupi ho, i gam duhcha ho, inlapi ho, go ho a kon hin thil ajat jat ahung potdoh in, hijeh chun nikhat ni tabang hi an ne lou tui don louvin lamkai ho akium in, janlai jong akihah khovah in, akimu poi, tuchan in jong an ne lou lai jong kadim uvin ahi. Hichea kahin seinom pen chu ahile, Manipur a hi gal peng dingin aum in, gal chu umsa hijongle, tunia hi hitabang kin jong mang theilou dinga khoma thilgon aum ta jeh chun, gamtina thulhun aum in, in kihoupi u aum in, ahin janlhah pung 3 chan chun lamkai ho akipang in, imacha ache ngai a kache diu ahi ti hi akidinpi in. Hichea kahin seinom pen chu ahile, tunia nam mipiten phatecha igel diu chu, Home Minister a panin request amatah in ahin bol in, chujouvin hichea jong chun ima in akigel naipon, hiti chun akium nalai in ahile, mi ahin sol in, mi tamtah toh ahin sol in, akikihouvin, ahin achaina in kaseinom chu, Mizoram a Pu Zoramthanga, Chief Minister pa in, in kihoupi uvin, ken jong phatechan kapangin, kahoupi, ipi jongle, India gam a Home Minister in, hichan a hi kei koma jong ahin sei a, nangho koma jong ahung tao ta le, athusei, athubol gon hi eiho dinga jong phamo behseh ahipoi. Hijeh chun nana ngaipi thei diu ham ti hi ahin lhun in ahile, lamkai te ho jan khova konin akikihou kit in, vel tampi akisei nungin, hiche chun Home Ministry toh kinoptona phabep akinei in, hiche hi tunia hi lamkai ho nahoimo maithei u ahi. Keiho jong kakihoi deh pouve. Ahin, kahin sei bangin, thil hi akiche nana le, akibol nana le, eiho unity, eiho pumkhatna se thei dinga um chu thupi a kasa join, thil dang pa chu thuchom ahin, chubana tutua i lifeline u, in vekol u, i kingam nau, asangpen Chief Minister in ama kipana request ahung ngai le, hichu lamkai hon jong velvetna, ngaitona kinei. Hijeh chun akichelhahna pa hi kahin sei ding ahin, ka nam mipite ho, i ngaikhel lou ding u. Hichea hi themmona lamkai hon kanei tauva jongle, hiche hi imakho diuva thil phajo ding ahi tia hi ilah thei lou uva ahile, i galmite ho lunggel lhung ding ahi jeh chun decision ana kila in, hiche pa hi tunia kahin simdoh a kona hi, eihon jong phatecha i jui cheh uva ahile, hiche chu mabana lampi saotah i jotna diuva hi damna hinte, aphapen hitante, tia chu jan khanglai phat umlou ahi phat a chu lamkai hon nangho khel a decision ana kabol pau hi kahin simdoh ding. Hiche hi kasei bangin, i kihetthem to uva, maban i sot jo le, eiho dinga damna hijonte ti hi mipi tunia ahung kikhom jouse koma amasa kahung taona ahi. Program abona cancel ding chu akinom poi, program chu ache ngai a che ding, tunia hi ache ngai a che ding, hijongle khutia thil kihom a kho ding se thei dinga thil um ahi ta le, Home Ministry chun, Home Minister chun, ipi ham na promise, assurance napeh thei u, atiu le thil point phabep ahin sei in, hichea chun keihon jong kagel uvin, written assurance ahi ahile, hiche chu pang taute, ipi jongle i mipi koma phong taute, ti chu ahin, hijeh chun, hiche kinoptona dungjuiya chu, tunia hi, i martyr ho koidona ding hi, boi ahi jeh chun, kinungkhin ding akinom poi, akimakhin kigoi, chuban akimakhin louva, chulai a hi dindan ding. Hiche lai vang hi kalha lou diu ahi, iti jongle kalha lou diu ahi. Hilai hi, mipiten kadei lhon u, ka martyr ho lupna dinga kakoi uvin, kakoi thotho diu ahi, akiti jeh chun, ahile, Home Minister pa chun, ipi asei chu ahile, phatecha nakoi teitei diu ahi, hijongle, kinah bou tam, ahiloule, ipi umlouvin, na martyr ho chu phatecha nakoi theina diuvin, phat neipeuvin lang, keihon, hiche lai chu, government gam nang ipi gam hijongle, nangho dinga phalna ahi theina ding chu, legalize hin bol uvin kati, jeh phat le, phatecha nakoidoh diu ahi, ti chu promise in bol uvin. Hiche a chu tunia hi program iman u hin, ahivanga chu program khel thei talou jeh a chu program iman u hin, ahin i martyr ho koidohna kin hi phat chomcha ikhongai dingu, phatecha lai hi ahung kisuhtheng phat le amun mama phatecha ikoidoh diu ahi ti hi kahin sei ahin, hiche hi mipite in phatecha nangaito uvin lang, lamkai hon kalah pau hi nokhel a kalah u ahin, keiho mopohna ahipon, mi jouse ina kithokhom uva, hichan ilhun pau hi tuni hin nangho jong kadalha deh pouvin, keiho jong betray kabol lou uvin kagel in, hijeh chun tuni hin hiche assurance hi kahin simdoh ding ahi. Assurance kipe ho chu, number 1, legislation of the burial site in S Boljang, Churachandpur, Manipur, Dak number 202, 205, 261 and 2162 of 98 Tolbung Low Roof of Churachandpur District. Number 2, as the burial will be delayed, the dead bodies of the Kuki-Zo communities that are lying in Imphal should be brought to Lamka, Churachandpur. Our political demand, total separation from Manipur, should be speed up. The tribal jail inmates in Imphal should be transferred to other state for their safety. Hichan chu akisei in, amahon jong written in assurance apeuvin, ivuina ding mun u chu aboi jeh a chu amun vang kikhel lou ding, hijongle hiche chu government in ahin suhtheng ding, eihon iman thei ding uva phatecha ibol diu chu assurance ipeu hin, chubana chu hiche toh kilhonna chu phai a um imiteu jail a um ho hi amahon proper trial anei theina diuva state chomkhat a chondoh ding, chubana hiche laiya Boljang a patta number ho, amun ho amahon Tolbung, Bishnupur District a ahi tia achu pau hi Churachandpur District ahi nai. Chubana eihon iman thei diu, i martyr ho koidoh theina dinga legalize ahin bol dingin pe diu, jio phat le amaho hi koidoh ding ti chu kinoptona ahin. Chubana chun i political talk ho jong agangthei pena kahin bolpi diu ahi ti ho chan chu assurance a ahin peu ahi. Hijeh chun tuni hin nam mite ho, tuna kahin sei hi maban ijotna diu sautah um na hin, lamkai hon tunia hiche decision kahin lau hi ahoipen hilou maithei ahi. Nang lunggel jong hilou maithei ahi. Nadei jong hilou maithei ahi. Ahinla hiche hin kibol le i standpoint u jong ikhel pouvin, ibol ding dol jong kibol thou diu hin. Just that ni sagi vang inga ngai u ahi. Hiche chu kinoptona ahin, hiche kinoptona hi ibol uva ahile government in eiho khankho ding, makho ding hi ithusei ho ahin lah theina diuva chu, chubana eiho dinga aphapen hinte tia chu lamkai hon decision kana lau ahin. Hichea hin phone manna phat, mipi toh seikhomna phat aum talou jeh a chu, tunia hi boina numa ipi a i um sang uva chu ikin ho phatecha chelha, I martyr ho jong akivuina ding mun ideina mun uva, phatecha legalize ahi a, phatecha boilou beh a kivui theina ding pa chu thil phapen hitante, tia chu decision na galau hin, hiche pa hi kanam mipite tunia hi igel khel lou ding u, mabana ilam jonna uva akisumona lou dinga igel them uva ikihet them to diu hi avela kahin sei kit hinte. Tuni hin, tunia martyr ho vailhahna thusei ding kahin. Hijongle phat tina kiboi a, chu an thonna diu, man khatna diu a chu kahin ladoh uva, hiche masanga hi program a kalao thei lou diu ve kitia chu kiladoh a, kahung jia chu vai jong kahung vai gei in, ipi hile, tuni hin kanam mite ho, tunia martyr chang insung mite ho amasapen in nangho henga nangaidam nau le nahetthem na diu, nahetthem diu in kahung tao nom in, ajeh chu isopi u isoke in, amaho hi inam uva dia kipedoh ahitai. Insung mite in tuni hin isopi ho hi inlum a jong napuilut pouvin, jan khat chang phatecha in na inlum uva nakapi thei pouvin.